50.000 lire da prestarmi, ce l'hai, Lucarì? E fammo piacere. 50? Sì. E chi l'avisse mai, Salvatore? 50. Tu pensi che se tenevo e 50 dint' 'a sacca io stevo ccà a parlà cu te? Si me giro sotto e 'ncoppa 'a dint' 'e sacche nun mi escono manco 'e scarafaggi! Aggio capito buono. Tu può tirà comm' a me, Salvatore. Grazie, Lucarì. Ma t'ho giuro, io con stipendio che piglio arrivo a 100 fino mese, Salvatore. Ti ringrazio. Grazie, Lucarì. Grazie. Mi dispiace, Salvatore, te... Sei un amico, non ti una chiave. E si cazzo tu. Io 50 euro e posso pure tenere, Salvatore. Ma non te posso dare. Non te posso dare, va bene tu. Vado io. Avanti. Permesso? Ciao Ciro. Stavo proprio preparando. Ah sì? Come stai? Così facile. Ciro, purtroppo so tutto. Qui nel quartiere ne parlano tutti. Sai come la gente. Lo so, tu. E male lingua non, non mancano mai. Ma che ha fatto fate voi? Ma che ha fatto? Ti dispiace se parliamo d'altro, eh? Proprio oggi che è stata diventata pesante. Hai ragione. Tua madre come sta? Mamma. Ah. Insomma, a proposito, ero venuto anche per parlare anche di questo. Ti devo dire una cosa, sì. Ah, spiega. Oh, Ciro, mamma sta male. Come tu sai, io sono l'unica figlia. Il papà è anziano, non ce la fa, non ce la fa più. Passa dietro tutti i problemi, le preoccupazioni che si sono presentati. Hai capito? Eh? Ciro, io vado in America. Io ho già partito. Hanno bisogno di me. So che per te è un momento brutto, ti vorrei stare vicino. Però, Ciro, guardami come faccio. Dammi un consiglio tu. Tu, a posto mio, che facessi? Esatto. La stessa cosa che fai. È vero? Va. Vai da me. Non ti preoccupare per me. Ti dà da mamma mia. Adesso qua. Tu no. Anzi, fai una cosa, quando stai in America, date un vaso che posso dire. E dici che la voglio bene. Però da racconto. Scrivimi tutti i giorni e pensa tutti i momenti. Non ti preoccupare, Ciro. Lo sai che cuore mio, ci stai solo tu. E ti scrivo. Ti scrivo tutti i giorni. Non ti preoccupare. Babbo. Noi a stare là. Noi si una cosa sola, si cresciuta insieme, compagni di strada, papà rossa e santa, che sanno. Non ti preoccupare, non mi ci guardo. Voglio stare con te, ma più bene che a te, è troppo grande. Tu ci respiri per me, e io sono la vita per te. Voglio stare Uè, Salvatore, come ti senti? Come già sentito? Ti sei riposato un poco? Ah. Mio fratello Ciro, come posso riposare? Vabbè, yeah. Ho fatto una capa tanto. Vabbè, non ti preoccupare. Anzi, già chiedo un piacere. Che c'è sabato? E tieni 20-30 euro da prestarmi, sì. No, sabato non è tempo. Ma sicuro è Teresa. Non te posso dare per bene tuo. O saccio perché ti servono. E mo è meglio che vado in cucina a preparare qualcosa da mangiare. Ma mo capisco. Mi volete chiudere dentro una comunità. Mi volete chiudere come un cane. E mo faccio a modo mio. Sì, faccio a modo mio. Perdono, mamma. Perdono. Carmela. Carmela, Arrivo! Aspetta qua. Che stavo... fai caso. Uè, firma, che c'è? Carmela, fammi un piacere, mamma fare un po' di spesa su. Vabbè. Allora, guarda che fai. A catti un chilo di zucchero, la pasta, la oliva, il pane e pure un caffè. ah. Vabbè. Per secondo che facciamo? E ci arrangiamo con me. Ci arrangiamo sempre. Che vuoi fare? Che sei una oggi? Vabbè, però prima vado a lavare sto cosa buona. Che mi pare proprio una sciacquetta. Va, Vabbè. eh? Va, va, va. Vabbè. E che è successo qua? E che è successo qua? Salvatore! Salvatore! No! Salvatore figlio mio! Mamma ha rubato pure il Salvatore! Salvatore! Mamma, mamma, che sta? Che è successo? Si calme! Si calme, mamma! Madonna, che Filomena! Mamma! Che è stato, mamma? Fra! Fra! Che succede? T'ha rubato tutti i cose, t'ha rubato l'oriso! Uè, mamma mia, mamma mia! Mamma, stavolta ci acchiappo, mi chiudo la giamba, mano stavolta, mamma! Stavolta non ci ho posso per giurare sempre, e sempre, e sempre! La No! giamba, Ciro, che non è figlio! Che non è fratello! Ciao, Ciro! Mamma mia! Sì. Aspetta, aspetta. Aspetta, non... Non fa così. Guarda che la faccio. Madonna. Ah, Ciro, che Giornata, madonna mia, che giornata. No, no, Madonna mia. Camminato Salvatore, che ha combinato. Guarda che dolore! Avanti. Venite, commissario, venite. Anzi no, prima già trasio. Aspettate, eh. Prima devo controllare. Giorno, che è successo? Che è successo? Che è successo? Non da Filomena. Quello cariere, Salvatore. E che ha combinato stavolta? capito? Adesso, vabbè. Capito? Senti, Carmelo, fuori ci sta un commissario, forse ha portato qualche bambino. Fallo trasino, fallo trasino. Subito vengo, eh. Ma potete trasire, commissario. Che a me che guarda. Fa così. Ma che volete sapere? Io sono fatto Io via. sono sempre dell'idea che ti capisce, bravo. Vabbè, voi non siete bravi, trasite, eh. Buongiorno, Qua ci sta un commissario. commissario. Buongiorno, commissario. Casolone, ma sempre canci. Vuoi cominciare a sapere? Commissario,